Ijọ, wẹ na tama ẹre ghe Osamuyi mọ ẹ? Ye, I tama ẹre na wẹ Osamuyi mẹ, erha vbe ye wa mu mẹ. Te ovbi Ẹdo khin, a na egbe na tie gala, ba tie wẹ. Kọ ye, like I say, eni mo sa tọn ala advice. Eba u tae, emwi ne a i ta wẹ eni wẹ gallant, wẹ ma gha gha sẹ eni Ẹdo, na họn ma ẹre, u ye ẹre nọ. Ghẹ, wa vbe ghẹ gbe, ẹ vbe mu obọ ẹre mọ ẹn. Wẹ wẹ ma ne ọ rre na ma gha la school nẹ, a i fi eni werriẹ. Vbene u tae na. Ẹ o, emwi ne ọ gbae, wa la wo wo. Wa gha he eni Ẹdo na wa ru uwa eni. Wa gha tama ọmwa vbe ọmwa miẹn uwa. Ma la wo wo. Na ya tu ye Ẹdo mu. Ya gie eni Ẹdo, eni Ẹdo wi. Wa la wo wo. Ma. Wẹ sẹ ye. E o, koyọ. Eni Ẹdo ma, u ma na tu eni Ẹdo wẹ. A ya rrie oja. Ne ọ te ru iyobọ nuẹn, ne ọ te ovbi Ẹdo. Wẹ ya mu gallant ru emwi nana nọ, ọ ma na ho nọ i nọ wẹ. Eja ni ọ gu wẹ rriọ. De tu tama mwẹ ba nian wẹ ghe eni mwẹ i nọ wẹ, gba eni erha vbe ọ ke rre. Wa tie gallant, a ya rrie oja. La wo wo ma. Koyọ, kọ wẹ sẹ. Wa te, wa la ọ, wa tie ebe o. Ebe ma. Ya rrie la wa ma ya gba mẹ sa. Ọma, imi a vbe ladian na, kọ. Bye bye yo. Kọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa lẹgie san o, mẹ nọ ovbi uwa Osatuan mwẹ Abiẹmwẹse. Wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa la mẹ ogun o, mẹ nọ ovbi uwa Evbazingbẹre ne ovbi Aghama, wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa lẹgie san, mẹ nọ ovbi uwa Osarugue ne ovbi Nọghẹghasẹ, wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, wa la loke, eni mwẹ Uwaizokan, ovbi Iyo Uwaigie, wa wẹ sẹ o. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa la lu, eni mwẹ Ẹmwẹma ne ovbi Iyilẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa la kun o, mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, ọse uwa, ne ẹ khian sẹtin vbe aro ghin uwa, mẹ nọ Aisọsa ne ovbi Enaye, wa wẹ sẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa delae o, mẹ nọ ovbi uwa, Ọmọyẹmwẹ Ighoyẹmwẹ ne ovbi Asẹmota. Evbavba wẹ ne ima gha zẹ Ẹdo, ne ima gha tu ukhu na tuẹ, ne ima gha he emọ eni Ẹdo, na rẹn emwi ne ọ demu, rhunmwuda eni ebo vbene a tie Sandra, Cassandra, Juliet, ma ma rẹn emwi ne a ya kha. Iye mwẹ, vbe uwẹ a ghẹ re, emwi ne evbavba wẹ ne ima ru na, zẹ vbe eke ne ima na rre, ma ni ivbi Ẹdo, ọkhọnmwa ne ima rre isi, ọ wẹ ne ima he eni Ẹdo, vbe uwẹ a ghẹ re. Emwi ne ọ wa kẹke nọ, erha ima, emwi ne ọ tae, ẹmwata wa ni khin. Rhunmwuda, u gha biẹ ọmọ, u na hẹ eni Ẹdo, kọmwakọmwa ne ọ i ke Ẹdo rre, ọ ekeke ne ọ ke rre, wa te eni ruẹ ma rẹn, ọ na tie eni ruẹ, ọ rẹn ẹvbo ne u ke rre. Ne eni ima ghẹ wi, ne ima gha rẹn eni Ẹdo. Emwi ne erha ima tae na, emwi ne ọ wa kẹke nọ, ọ wa ma kakabọ. Ẹ vbe ọnii ọkpa, a vbe miẹn wẹ a vbe sẹ vbene ẹvbo ebo ye na, wẹ vbe rẹn vberriọ, ẹvbo ni bun rre ẹvbo ebo ni, sokpan eni erha iran, iran do fi ẹe werriẹ vbene a ghẹ, ne ọ i vbe ladian na, social media, Facebook, a ghi a gualọ iran, ghi miẹn iran. Ẹvbo eso ni bun, iran kpa yẹn Nigeria na rre nẹ, ẹvbo ima na rre nẹ, iran kpa yẹn odẹ Ẹdo rre nẹ, iran wa la ẹvbo ebo, iran fi eni werriẹ. U do a miẹn wẹ Mez, ọnọna, Mez, ma emwi ne ọ ni vbe demu, vbe uwẹ a ghẹ re, ọ khẹke ne a vbe a fi eni werriẹ, eni ne erha ọmwa vbe iye ọmwa mu ne ọmwa, ọ khẹke ne ọmwa ne ọ yan ọmwa vbe agbọn na. Ẹ i wa nọ, ẹmwata ẹ u tae, iran i kpa nẹ, iran i sẹ ẹvbo ebo nẹ, ẹ i ẹvbo ebo ọkpa, emọ eso wa vbe rrọọ, iran ye vbe rre otọ Ẹdo na, ọ eke ne iran rhirhi a ye, iran i gha wan dee ne iran sẹ ovbi aleke, ọ iran sẹ ogbama nẹ, iran gha ru ne iran fi eni iran werriẹ. Ẹ i emwi ne ọ kẹke, ẹ i emwi ne ọ gba yeye. Eni ọmwa, ọ kẹke ne ọ wa yan ọmwa. Wẹ a biẹlẹ nẹ, u vbe he eni wẹ, emwi wẹ eni ni. Iran rẹn wẹ ye eni ne erha vbe iye ruẹ i re wẹ. Wẹ sẹ. Ẹ i ọnii ọkpa, iran wẹ ugbẹn so, vbene imẹ ye nian, eni erha imẹ ne a wa rẹn ma yi vbe ẹvbo ima, ọdiguọtọ ne okpẹvbo ẹmwẹ kere, eni ne a wa rẹn ma yi ọre Ighilẹ. Ighilẹ ni nian, Mẹ na rre rhọkpa, I na wa wẹ ovbi ighilẹ khin. A wa miẹn rhọkpa wẹ, de ighilẹ nọ khin vbọ? I do wẹ ighilẹ nọ kọ diguẹ tuẹ rre, ọ wẹ ighilẹ ni. A rẹn ra ọmwa na, ọmwa na, I wẹ ẹmwata. Vbene wa na ye ban, mẹ vbe suẹn ne erha mwẹ yọ na wẹ Isiragie. Evba nian na biẹ ọba, ọnii ọre eni erha mwẹ, a wa rẹn ọnrẹn yọ. Sokpan erha mwẹ ma i fi eni ẹnrẹn werriẹ, iran, mẹ a tie ighilẹ nian, iran eke ne I na rre. Eni na mu ne ọmwa, ọnii a ya eke na ke rre. Ẹhẹn, eke na ke rre. Sokpan a do a, ibude ma i rhie na, ọtẹn ima ni rre ẹvbo ebo, ni rre otọ Ẹdo mwa, ni vbe rre eko ne unu amẹ wẹ, ne uwa he eni Ẹdo, ne uwa mu eni Ẹdo ne emọ, ne a rẹn emwi ne ọ demu. A miẹn Osa ye uwa mẹ, a miẹn vbene iye ima ye na, eni uwa. Uwa Izokan. Eni mwẹ na rẹn imẹ ma. Eni Ẹdo ni ma ni bun, ni bun rrọọ vberriọ, a re emọ ẹre. Ọtẹn mwẹ ghẹ ọmọ ye mwẹ, vbe uwẹ a vbe ghẹ ẹre ne ima ta na. Ọ ghẹ eni Ẹdo, ọ khẹke na ọmọ eni Ẹdo a, vbe uwẹ a ghẹ ẹre. Ọ wa khẹke, rhunmwuda a gha kpa yan owa rre, eke u na sue emu ruẹ, a rẹn wẹ ovbi ẹvbo ne u khin, a rẹn wẹ ovbi Ẹdo khin. Ẹ a ye ẹvbo ebo ọkpa, ọ mwẹ iye eso rhie Kano o, u rhie Kotonu o, eke ne u rhie a rrie. U gha, vbene imẹ ye na, I na sue ne imẹ wẹ, ọmọ ye mwẹ sẹ igho. Ukpa wẹ rẹn wẹ, ah, ọmọ, okay, ovbi Ẹdo, ẹ wa na khin. Ọ wa gele khẹke. Ọ ma khẹke ne a fi eni werriẹ, rhunmwuda a ma rẹn ẹdẹ ne a khuẹ khin. Ọtẹn mwẹ, ovbi vbe na ye Aisọsa, vbe uwẹ a vbe ghẹ ẹre, rhunmwuda eni Ẹdo a wa mu ne uwẹ, wẹ tie ne ima ban. Ọ, vbe na ye Aisọsa, vbe uwẹ a ghẹ ẹre, ọ khẹke ne a mu eni Ẹdo ne emọ a? Emwi ne ọ gba ẹre nọ, ọ khẹke ne a mu eni Ẹdo ne ọmọ. Vbene imẹ ye na nian, eni mwẹ ọre Aisọsa. Ugbẹn sẹ ọmwa miẹn mwẹ vbe odẹ wẹ, vbe ọre eni wẹ, I wẹ eni mwẹ ọre Aisọsa, ọ wẹ, Aisọsa. Ẹghẹ ne a wa ye na, wẹ na huẹn eni Ẹdo, wẹ eni ne erha mwẹ vbe ye mu ne imẹ nọ. I ye te rhunmwuda wẹ I ladian nẹ, ọ, I ye ke ya nẹ, I wẹ ọna nẹ, I do mu eni mwẹ Cassandra, Elizabeth Queen, nene emwi Queen, ẹn-ẹn. Eni Ẹdo ni ne erha vbe iye ruẹ mu nuẹn, ọ khẹke ne ọ gu ruẹ, ẹ fi ẹe werriẹ, ọ ba tọ kpẹre. Osague ne ọtẹn mwẹ, vbe uwẹ a vbe ghẹ ẹre, ọ khẹke ne a mu eni Ẹdo ne emọ a, a biẹlẹ nẹ. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ gba ẹre nọ, ne a gha mu eni Ẹdo ne emọ. Vbe ẹghẹ ne a ye na, eni Ẹdo ọ khẹke ne a mu ne emọ, rhunmwuda ivbi Ẹdo ẹ i ma khin. Eke ne a rhirhi sẹ, emwa ya rẹn wẹ Ẹdo ẹ i ma ke rre. Eni ebo ma o, sokpan eni Ẹdo ni, u gie gha okaro ne uan he ọmọ ẹre. Ovbi mẹ ghẹ. Levba sẹ evba, ẹvbo ọvbehe ne imẹ re vbe yo, uwu igbama ne ima ya khin, I na sue eni mwẹ. Iran ya mu uyi yọ mwẹ egbe wẹ, ah, ovbi Ẹdo kpataki wa na khin. Ah, I wẹ ne ẹdẹrriọ, emwi eso ne iran te yi igho ya ru, ne I na miẹn wẹ I sue eni mwẹ ye evba, eni Ẹdo mwẹ ne I ta ni, I ma ghi yi igho ruẹ. Baba, avbe iye ima, avbe iye ima na ghi miẹn na, ẹre na ka miẹn o, ẹghẹ avbe erha ima gberra nẹ, ẹghẹ emwa ọvbehe a i vbe miẹn na, ọ khẹke ne a mu uyi ye Ẹdo egbe, ne a vbe a mu eni Ẹdo ni vbe ima. Vbe iye mwẹ Aisọsa, uwẹ a vbe ghẹ ẹre? Uviọn gbe yi. Osato mwẹ, uwẹ a vbe ghẹ ẹre, eni Ẹdo na mu ne ọmọ, uwẹ a ghẹ ẹre, wẹ a biẹ, wẹ a mu eni Ẹdo nẹ a? Rhunmwuda evbavba wẹ ne ima tu ye Ẹdo mu. Ovbi iye mwẹ, I rhie obọ ye emwi ne u tama. Ẹmwata ẹre gele nọ wẹ, ọmọ ne imẹ wa biẹ, Osa ruẹ ẹse ẹ i tie ẹre, ẹ i wa rẹn ẹre. Wa la wowo, etẹn mwẹ ni rre isi kẹkẹ ni rre owa, wa gha biẹ, wa gha mu eni Ẹdo ne ovbi uwa. Ọ mwẹ ọtiọnsẹ ọsẹ mwẹ ọkpa ne iran tie Ọmọroya, ọsẹ Germany nẹ, ọ na mu Ọmọroya nẹ egbe ẹre. Ẹ, ọnii a mu nẹ vbe owa, ọ eni Ẹdo ọghẹ. Erriọ Elisa Gold vbe je, ọnii eni ọghẹ. Eni na wa ne erha vbe iye ẹre, rẹn ghi khuẹn ọnii, ọ wa rhie ọnii ghe obọ ọkpa. Avbe eni na ne iran do a re na, mẹ ma he gbe ẹdẹ vbe ẹghẹ mwẹ, avbe erha mwẹ, wa ru ẹse, ọ ba tọ kpẹre. Ọtẹn mwẹ ghẹ evba ziengbe ẹre ne ovbi aghama, vbe uwẹ a vbe ghẹ ẹre, ọ khẹke ne a mu eni ebo ne ọmọ a. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ ne ọ gha ru ẹse, ẹmwata gele nọ ne a gha mu eni Ẹdo ne emọ. Rhunmwuda, evba gha rre uwu ẹbu, ne a miẹn eke na hẹn ẹvbo na kere. Wa la wowo avbe etẹn mwẹ ni rre isi, ni rre owa, ni ivbi Ẹdo, wa la wowo ne uwa gha mu eni Ẹdo nẹ ivbi uwa. Ọghe ne ọtẹn mwẹ na tama wẹẹ, iran gha kpa nẹ, gha rrie ẹvbo ebo nẹ, iran ya fi eni iran werriẹ. Ẹ vbe ẹmwẹ iran, ẹ vbe iran yeye, rhunmwuda emwa eso, avbe emwa dan eso ni khẹ ẹko ọmwa ni ma, iran do gha lu eni ni, iran do ya fi ẹdagbọn ẹn werriẹ, iran ya ru ọmwa emwi dan. Rhunmwuda, ẹvbo ebo, ọmwa ne ọ vbe kpa nẹ, ne ọ vbe ye ẹvbo ebo ne ọ gha gele rẹn, rhunmwuda vbe odẹ ọnii, a i khuẹn eni, eni ne erha ọmwa vbe iye ọmwa họ ọmwa ẹre, a i ho ne emwa eso hẹn, rhunmwuda iran ya ru ọmwa emwi dan. Avbe iran ni rre ẹvbo ebo, eso vbọ o, eso ye khuẹn eni iran, rhunmwuda vbene imẹ ye, ọmwa rhọkpa i sẹtin ru mwẹ emwi, rhunmwuda erha Osanobua, ọ wa lẹga mwẹ, ọ giẹn ọmwa ni. Ẹhẹn, so, ẹ vbe iran, vbe iye mwẹ, ẹ vbe iran. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya wẹ ẹse. Wa rẹn emwi ne ima ta sin, wa vbe danmwehọ. Zẹvbe vbene evbavba khare, ọ wẹ ne a gha tan rre emu ne a gie a rre Ẹdo wi. Ẹ ma na ka vbe wẹ a rre Ẹdo vbolo wan, ọghe ne okaro, ne ima na guan kan ukhu na tuẹ. Ukhu na tuẹ, ọre a ya rẹn eke ne uwẹ ke rre. Ukhu ne uwẹ tuẹ, vbene imẹ tuẹ na, mẹ tuẹ Lalu, ovbi Ọdiguẹ tuẹ ne okpẹvbo, oke, evba ne ima na rre. A ya rẹn eke ne uwẹ ke rre. Eni ne uwẹ na vbe re wẹ, ne uwẹ vbe khuẹnniẹn ni, ugbẹn eso a vbe ya rẹn eke ne uwẹ ke rre ra, eni erha uwẹ. Rhunmwuda ugbẹn eso, ọ vbe ne Ẹdo na wa ye na, ọ mwẹ avbe ẹgbẹ eso ne a wa rẹn vbene ẹwẹka ye, ọ ma wẹ ovbi ẹwẹka rẹn khin, guan rẹn wẹ ọ mwẹ. Ẹhẹn, ọnii ọ siẹ ne ima na wẹ, eke ne u rhirhi a ye fi eni werriẹ, ọmwa mẹ te ya ru iyobọ nuẹn. Ọmwa mẹ te, ọ wẹ ovbi erha irẹn ni khin, ẹwẹka ọ gualọ ruẹ dee, la ruẹ gui ọse mwẹ. De, do vbiẹ aghama ne uwẹ khin, do vbiẹ aghama ne uwẹ khin, vbe ọse mwẹ, uwẹ aghama nọ kẹ ọnọna rre, nọ kẹ ọnọna rre. Ọ wẹ a, ọ te mu khin, ọ do dede wẹ, u mẹ te vbe miẹn iyobọ rhie wẹ la owa. Ọ vbe ru iyobọ, oghe mẹ ma ta. Ẹhẹn, ọnii ọ sẹ ma na wẹ, a rre Ẹdo gie a ta ẹvbo, eni ne erha vbe iye ruẹ re wẹ re. Gie ẹre wẹ, gie a rẹn wẹ yọ, eke ne u rhirhi a ye, eke ne u rhirhi a yo, wẹ gie eni ni, gie a wa tie wẹ, la rre ọse mwẹ, vbe a tie uwẹ, uwa khama iran, iziengbe uwa, Osa yi mwẹ ẹse, ugbẹn eso, eni mẹ ma vbe ru ẹmwẹ vbọ, ru ẹmwẹ, avbe eni na vbe guan kan na, avbe eso ne imẹ ma ru ẹmwẹ ọnrẹn. A ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, emwi ne a miẹn vbe agbọn ya rẹn ọmọ eni, vbene egbe ne a ya la, egbe ne a ya lọ bẹn. Ao. Ẹmwata nọ, vbene iye ima tae na, mẹ ye eni mẹ, eni mẹ vbene erha mwẹ ya miẹn ọtẹn mwẹ nẹ vbe Facebook. Ọtẹn mwẹ nọ, ọkpa ima rẹn ẹdẹ, ọ i wa miẹn eni mwẹ Aisọsa vbene a ye, ọ na gbẹn gu mwẹ. Ọ wẹ de vbene a ye nọ hin, ẹ na wẹ ne ọ ke gban rre, agbera ye ke bara, ọ wẹ ẹmwata. Ọ wẹ de eni erha mwẹ na wẹ vbene a ye, Sunday, ọ wẹ Sunday vbene a ye, Sunday vbene a ye na wẹ, ọ wẹ ọtẹn mwẹ ọ hin. I ma rẹn, ọ na rhie nọmba ghẹ mẹ, I na call ẹre, ọ wẹ ne I call ẹre rẹn, ẹ ma ya rẹn egbe. De te I fi eni mwẹ werriẹ, ẹ na do mu Princess nene emwi, Princess Tasha, Anita Go, Rhoda Roseley, vbe ọ ya rẹn mwẹ? I ma rẹn, I ye kherhe, ọmọmọ hin vbe ọkpa rrie ẹvbo ebo, eni mwẹ vbene a ye Aisọsa, ọ ya rẹn mwẹ. Mẹ vbe mwẹ ọtẹn ọkpa vberriọ, ọ vbe rre ẹvbo ebo. Ẹghẹ I na da su iwan mwẹ ladian, mẹ wa su iwan mwẹ ladian, I na muẹn ye YouTube. I muẹn ye YouTube mwẹ, ẹmwẹ ma Freddy TV. Ọ na wa watch ẹre, ọ i watch ẹre, ọ na tie mwẹ. Ọ wẹ, uwẹ ovbi Ọdiguẹ tuẹ. Odẹ ovbi Ọdiguẹ tuẹ nọ khin, I na wẹ la ẹgui o. Ọdiguẹ tuẹ ọkpa, ẹmwẹ ne ọ rre Ọvia North East, Agbera Odighi, evba ni mẹ na rre. Ọ wẹ de ovbi ọmwa ni khin, I na wẹ ovbi Ighilẹ. Ah! Ọ wẹ ọtẹn mwẹ ọ khin, ọtẹn mwẹ ọ khin, I na wẹ ọtuẹn, ọtuẹn mẹ khin, ọ wẹ emwi ni, ọtẹn mwẹ ni na ya rhie igho gu mwẹ. Iwan mwẹ ni, ọ na wẹ ne I vbe viọ gie irẹn, ọ na gu mwẹ khian, igho ne ọ khian vbe ọ na rhie gu mwẹ. Ọtẹn mwẹ ni nian ne imẹ kha na, irẹn i vbe khama ẹvbo ne iran mu iwinna mẹ wẹ, ọtẹn irẹn na khin o, ọtẹn irẹn na khin. Vbe ọ siẹ, rhunmwuda eni erha mwẹ ni vbe lele egbe, ma fian fua. Wa ni bun mwẹ, I vbe ghẹ iwinna mwẹ vbe YouTube. Ya tie eni ọdafẹn mwẹ ne ọ rhie mwẹ ye owa, I vbe tie eni erha mwẹ ne ọ biẹ mwẹ ba ẹre. Rhunmwuda, irẹn ọmwa ọdọ ma wẹ ne erha mwẹ ne ọ wa wi. I ma tie eni erha mwẹ ba ẹre, ke ne I kere. Rhunmwuda, I ya ọmwa ọdọ, Erha mwẹ ọ ye biẹ mwẹ, oghe ma ta. Ọ si ẹre ne I na rhirhi ghi lẹ mwẹ lele egbe o, rhunmwuda I ma eke ne a ya miẹn iyobọ eni ni, iyobọ lele ni, wa ya wẹ ẹse. Wa hia ni vbe lele mwẹ vbe do ru ikuarre na. Ivbi Ẹdo ni vbe ni rre isi, ni rre odọ. Ima ọnii ma ta rre mu emwi rrọọ vbe ọrriọ a. Wo ne ima guan kan rẹn, ne ọ vbe kan eni na mu ne emọ ra, eni ma ka ru nọ, uwo ne ima vbe guan kan rẹn, ne ọ kan ukhu, uwẹ mwẹ ukhu ne uwẹ tuẹ a, ne uwẹ ọ ne ima guan kan. Ọ mwẹ emwi ọ vbe ra, ọ mwẹ emwi ọ vbe ne uwẹ ọ ne ima guan kan, ne ọ vbe kan ọnọna, zẹvbe ọghe eni ne ima vbe guan kan. Wẹ a vbe miẹn emwi na na vbe YouTube, vbe ẹgbẹe ima, u khama ima wẹ, ọmwa ọnọna ni ro ne uwa guan kan, ọmwa ọnọna ni ro ne uwa guan kan. Vbe ọ zẹ ima wẹ, rhunmwuda ima ro na rre do tọn mu. Oghe nọ a? Ima ro na rre do tọn mu. Gie a rhie obọ ye ọba mwa iyeke ne a ya tan a rre do mu, ne a rre do tọn mu sa yọ, rhunmwuda wa ghẹ eko ne unu mwẹ nian, ivbi Yoruba ni rre odọ. Eni iran eva, eni Yoruba iran, iran khuẹnniẹn. Wẹ miẹn a? Ugbẹn eso eso a re Muslim, wẹ Sodiq Balogun. Wẹ miẹn, a do rhie, a wẹ imẹ ma, James. James, mẹ ma miẹn dẹ, iran rhie eni ebo ba ẹre. Sokpan, wa gie a tan rre mu, wa gie a he emọ eni Ẹdo. Mẹ wa mwẹ ọse nọkpa ne ọ rre Holland. Ivbi ẹre ya eni Ẹdo mu ne iran. Imiẹnfan, ọ vbiẹ ne kherhe, eni Ẹdo ọ wa mu ne iran. Rhunmwuda ne iran rẹn eke ne iran ke rre. Ọ vbe biẹ ne ebo, eni Ẹdo ni, ọ tie iran re. Rhunmwuda, ọmwa vbe ra miẹn iran vbe ore. Ọmwa ọ na mwẹ egbe ne ọ fua, egbe ne ọ fọfua, ọ na fọfua, ọnii ma rhie ma wẹ ne eke ne ọ ke rre. Oghe ta. Ọ si ẹre ne ọ na mu eni Ẹdo ne iran rhunmwuda, ovbi Ẹdo a miẹn iran wẹ, ọtẹn irẹn na, ọ biẹ ọmọ na ne ebo, sokpan ovbi Ẹdo. Wa ya wẹ ẹse o. Wa wẹ ẹse o. Wa wẹ ẹse o. Ọba gha tọ kpẹre.